Nia Roberts dwi ar fwrdd M-SParc. Edward Jones, hefyd ar bwrdd M-SParc, a heddiw, da ni'n siarad trwy'n het. Change. Reit, a'n gynta. Be oedd ti eisiau bod pan oedd ti'n tyfu fyny? Wel, os o hogan fan dwi os i'r fôn, reit, so i ddechrau, y cwbl o pobl ddeitha fi oedd, be ti eisiau gwneud, be ti'n tyfu fyny, athrawes, ta nyrs, ta just gwraig ffarm. Ond dwi'n cofio gweld ar y teledu, dwi'n cofio gweld ar Brw Peter, oedden nhw'n siarad amdan arloesedd efo ryw foi, oedd di arloesi rhywbeth, ac oedden nhw'n siarad efo patent y tyrnu, a twrnai patentau, ar Brw Peter, pan o'n i'n 13 oed, 14 yn dewis, beth o'n alw'n O-levels pryd hynny, beth ych cael yn GCSEs neu ben rwan lle. Ac dwi'n cofio sgwennu i'r swyddfa patentau i ofyn pa O-levels dylwn i'n neud os ydyn ni eisiau bod yn patent attorney. A chwarae teg ydyn nhw sgwennu nôl, mae'r llythyr gyda mam o hyd yn deud o gwyddoniaeth, mathemateg a ieithoedd. A mi nes i wneud gwyddoniaeth, mathemateg a ieithoedd. A dwi yn atwrnau patentau, so atab eitha geeky a trist yw'r cwestiwn. Mae'n toed yna? Mae pa bynnag da chi'n dewis O-levels, so tia 13, 14, felly? Waw. Ond maen nhw'n deud yn dri, a mae ddrwg i droi'r Saesneg, if you can see it, you can be it. A dim ond am o fi di weld o ar Brw Peter, bod pobl yn gallu gwneud hynny fel bywoliaeth. Nes i'n dall pan o'n i'n byw ar y ffarm, bod yna fath beth ond, fel dwi'n deud, nyrs neu athrawes neu gwraig ffarm, na'r cwbl o pobl yn drafod o mlaen i lli. Ond unwaith ydych chi'n gweld bod pobl yn gallu gwneud rhywbeth, ydych chi'n meddwl, o, so ni'n gallu gwneud hynna hefyd. So dyna gwiriodd i mi. So dyna pam dwi'n meddwl bod sy'n bwysig, bod pobl yn cael gweld. Yn wedi'i pobl yn llefydd, yn cael gweld teip o waith ydych chi'n gallu gwneud. A dyna dwi'n meddwl, chwarae teg, dyna dwi'n meddwl un o'r pethau pwysig am M-SParc. And you never mind about me, beth ydych chi, beth ydych chi eisiau bod? Reit, yn wreiddiol, o'n eisiau fod yn pensaer. Rheswm am hynna, ni'n mwynhau mathemateg. Ac o'n eisiau meddwl pa fath o yrfa sy'n ni'n gallu cael trwy dynnu mathemateg yna rhywun gynnig i mi fod yn pensaer, ac felly dyna nes i bod am gyfnod, a wedyn nes i ddarganfod o'n i'n mynd da neu lluniau, felly oedd hynna trwy'r to, ac es i'r Prifysgol i astudio mathemateg, dal ddim yn siŵr be nes i fod, a nes i modiwl economeg, a be nes i sylweddoli oedd, dwi'n mab ffarm hefyd, a byna lot o syniadau economaidd, oedden ni wedi bod yn siarad amdanyn nhw'n y bwrdd ar y ffarm. Ti'n bod, mynd i'r farchnad prynu gwerthu'r galwad am gwarthaig neu wyn, faint sy'n cael ei roi yn y farchnad. Ac felly oedd yna lot o syniadau economeg yn dod yn naturiol mi. Ac nes i penderfynu amser yna na rhywbeth i wneud efo economeg o'n eisiau bod. Ges i yrfa wedyn fatha bancar ac dod yn ôl economegydd ac wirio'n ôl mwynhau ers yna. Fi'n o lew ti felly? Sir Fôn, lle goron y byd, pentra bach o enw Bodedan, a dyn ffarmio o gwmpas fanna fyd. A fi Sir Fôn, lle goron y byd, wrth gwrs, pentra bach o'r enw, wel ddim pentra gwbl ffarm, rhwng Lladaniel a Bryn Llenkin, so da ni'n dall y pethau. A da ni wedi cael pleidlais iawn o fama na Sir Fôn di'r lle goron y byd. Ie, unanimous. Mae'n un o'r cy, chwarae teg yn cytuno. So, wel, dwi am ofyn cwestiwn i chdi wan, tag, dwi am ofyn un glas. Oce, o'n i'n glas. O ia, lefel nesa y bwrdd, y rhaglen fyrna. Profiad positif, beth sydd wedi ffeindio fo? Anhygoel o positif, ie, da ni dau ar y bwrdd yna. Mae wedi bod yn profiad da i mi, mewn ddau ffordd. Dwi'n meddwl, gyntaf oll gallu helpu cwmnïau bach ifanc i lwyddo ac i dyfu. A mae hynna'n rhywbeth anhygoel i weld cwmnïau sy'n dod ata ni dyddiau cynnar a gweld sut maen nhw'n datblygu yn ystod yr rhaglen. Ond hefyd, dwi'n dysgu gen aelodau eraill o'r bwrdd, a dyna dwi wirioneddol mwynhau. Dwi'n rhoi cyngor weithiau i'r busnesau yma, a wedyn dwi'n clywed y cyngor mae rhywun arall ar y bwrdd rhoi, a dwi'n meddwl, waw, dyna ffordd dda o feddwl amdano. Felly dwi'n ennill mob ffordd efo hyn, double win mewn ffordd ydy. Be ydych chi, ta? Yna dwi'n cytuno'n llwyr, a dwi'n meddwl weithiau, fos o'n i'n licio gael sesiwn efo rhai o bobl sydd yn mentora, felly ar y bwrdd, dwi'n meddwl, mae bobl ifanc, just y busnesau ifanc, felly. Mae nhw'n lwcus yn cael y profiad yma. A hefyd, dwi wedi fwynhau o, cos
weithiau ti'n yn gwybod beth sgyn ti reid yn ôl. Mae'n anodd gwerthuso dy hun yn dyri. Ond dwi'n ffeindio, hefo fy mhrofiad yn maes eiddo deallusol, mae pobl eisiau gwybod y stwff yna, mae gen nhw'n gwestiynau, dyna maen nhw eisiau gwybod. A dwi'n mwynhau hynny, bod fi'n gallu helpu, bod gen i fi wybodaeth a phrofiad sydd yn gallu helpu'r bobl yma lle. A hefyd, dim ond lenni dwi wedi bod yn neud o, so hwn di'r rhaglen cyntaf dwi wedi neud. A ar un i weld pobl rhain isod yn ôl, a gweld yr un pobl reith ddiweddar wrsos dwytha. Wel, yn newid mewn rhain ynddo, yn fatha sa ti wedi plannu had bach, a rhywbeth bach yn dod i fyny lle, a rhwng wedi glodeo, a wedi dim ond disgwyl yn glodeo ymhellach. Mae pobl wedi dod yn ei blaenau yn arw, ynddo. Ti'n gweld o weithiau efo'r cwmnia, na just yw un peth bach maen nhw isio i dyfu. Dyna dwi'n mwynhau, rhywbeth just hollol bach maen nhw'n gofyn a hwnna di'r sparc yn dyn nhw. Ia, neu hefyd, oedden nhw'n mynd lawr un llwybr, ac oedden nhw'n hollol dyna oedd llwybr. A wedyn mae rhywun yn deud rhywbeth out of the box, felly. A wedyn maen nhw'n meddwl, wel, nas ni wedi gwneud yna. A mae'r holl beth yn newid, a maen nhw'n mynd i pivotio i rhywbeth dim ofnadwy wahanol, ond chydig o wahanol. A maen nhw'n gweld bod yna fwy o marchnad haws i gyrraedd, lle gawn nhw bres yn gynt, elw yn gynt i'r busnes lle. A mae hynny'n beth braf i wylio, dydi. O, mae'n wych. Anrhegion gorau. Anrhegion gorau ges i rioed. Wel, dwi'n cofio'r anrhegion gweitha ges i rioed. A mae ddrwg gen i os yna unrhyw gemegyddion yn gwrando ar hyn. Ond dwi'n cofio gofyn i mam a dad yn desbryd. O'n eisiau set electronics di. Achos ffiseg nes i astudio. Ac o'n i fi ddiddordeb yn pethau fel ac. Oedden ni eisiau set. Oedden nhw more exciting. Lle oeddech chi'n cael transistors. Pethau newydd o hynny, wrth gwrs. A oeddech chi'n gallu neud o. Oeddech chi'n gallu chwarae adra. A mynd i gofyn am hynny. A dyma mi'n agor y bocs. A be oedd o, ond set chemistry. Achos chwarae teg i mam a dad. Ti'n bod, ffarmwr a cantoras, dyn nhw'n gwybod am wyddoniaeth ar y pryd. Ac oedden nhw'n meddwl, bocs efo rhywbeth gwyddonol, mae'n just y peth. Ac oedden o'n i'n misio chwarae efo cemegyddion, o'n i'n misio chwarae efo electronics. So, ti'n bod, so nes i just tynnu'r television. Na, nes i ddim tynnu'r television yn ddarna. Ond yr anreg gorau, dwi'n meddwl ges i docyn Interrail ddeith ddiweddar rwan, ddim pan oedd ni'n blentyn. A nath gŵr a fi i wneud Interrail efo'n gilydd, ac oedd hynny yn anreg wych, oedd hynny yn focs go iawn lle agor, oedd o'n hwyl mawr mynd ar yr Interrail. Da iawn. Ia, ddech chi? Anrhegion gorau oedd un nes i ddim gofyn amdano, a dwi'n trio cofio faint oedd o'n dwi'n siŵr yw 4-5 oed, rhywbeth lle. Set drums. O, lovely. A ti'n bod, un i plentyn iawn, a ti'n bod, do'n i'n gallu chwarae hwnna beth felly, ond do'n i'n gallu gwneud lot o sŵn. A dwi dal yn cofio dad a mam, nath i gymryd 3 diwrnod iddyn nhw dyfaru roed o ni, oherwydd dyna'r unig peth yn chwarae. O'n i'n jyst ymwneud hitio'r peth ac wneud gymaint ac sŵn as yn bosib, felly mae hwnna'n aros yn y co. Ie, dwi'n siŵr bod yn aros yn co pawb. Reit, so be o ti am wneud un, a be fysa fo, adduned blwyddyn newydd? Adduned blwyddyn newydd. Bob blwyddyn dwi'n dweud colli pwysau, dyna beth yn gweithio i mi. Dwi am trio gweithio llai eto, dwi'n dweud yna bob blwyddyn, dwi am yn gweithio. Y flwyddyn sy'n dŵad, dwi'n meddwl sy'n ni'n hoffi dechrau chwarae sgwrs eto. Mi o'n i'n arfer chwarae pan o'n i'n ifanc, ac flwyddyn nesaf sy'n dod, dwi'n benderfynol o ail dechrau chwarae. Be amdach chi? Reit, wel dwi'n credu mewn addunedau blwyddyn newydd. Dwi'n meddwl, os da chi eisiau gwneud o gwahanol, dylech chi jyst wneud o. Dwi'n misio, i fi, jyst hongia yno ar y peg o'r blwyddyn newydd. Mae un chi'n gorfod disgwyl rhy hir, neu efallai weithiau, chi'n gorfod wneud o cyn da chi'n barod. So dwi'n trio, os dwi'n meddwl bod fi eisiau newid rhywbeth, dwi'n trio wneud o'n sydd bein. A dwi wedi bod yn ddiweddar am, wedi'i ddeithio chdi'n union, 82 diwrnod, dwi wedi bod wrthi, cos wedi cadw nodyn o'r peth, yn trio gwneud meditation bob bora. O, ie. Ie, a pan o'n i'n dechrau gwneud, ti'n teimlo, chdi bach yn ffwl weithio, oce, pan ti'n eistedd ag neu hyn, ac ti'n rhywun dod i mewn, ti'n teimlo, ond na, mae'n beth da, dwi wedi fwynhau o, dwi'n lot mwy, mwy zen lle na gyda ni, a dwi'n, so,
adduned blwyddyn newydd fi ydy cario mlaen efo hynny, reit? Cos mae wedi helpu fi lot, a fyswn i yn argymell i'n rhywun drio hynny, ddweud gwir. Ac hefyd, dwi wedi bod yn mynd i'r gym 2 gwaith yr wsos, a fydwch chi weld bod dwi'n mynd Johnny mawr i mewn, wel, dwi'n teimlo well, anyway. So, adduned arall, dwi'n wedi gario ymlaen efo hynny. Ond dwi'n teimlo nhw'n nadwy pan mae pobl yn dweud, a dwi'n mynd i yfad i'n byd yn ystod mis Ionawr, neu dwi'n mynd i drio byta'n iach yn ystod mis Ionawr. Mae'n hen blwydd i'r mis Ionawr, reit? No way, dwi'n mynd i wneud un o'r 2 beth yna tan o lia ar ôl hen blwydd i. So mae mis Ionawr allan ohoni sober January, dry January, sorry, di hynny'n mynd i ddigwydd. Ond mae'r un meditation a hwnna'n da, o'n i'n neud rei hefyd. Be nes i sylwi fo hwnna oedd, do'n i'n teimlo gwahaniaeth pan o'n i'n neud o, ond os o'n i'n methu diwrnod, o'n i'n gweld gwahaniaeth yn fy hun amser yna. Mae hynna'r un fath o hefyd i'r gym hefyd, ti'n teimlo pa ti'n fethio, pa ti'n stopio gwneud, a ti'n deimlo fo. Ond dwi'n meddwl bod o, mae'n gwneud gwahaniaeth yn y tymor hir, ti'n medru titio un diwrnod, a erbyn diwrnod wedyn ti'n fatha, ti'n sirioli. Ond os ti'n dod bob dydd, mae'n gwneud gwahaniaeth, a mae'n rhaid amser i ti stopio a meddwl a peidio poeni am fatha, i beth da ni poeni amdanyn nhw. A mae Nadolig, wrth gwrs, da ni'n boeni rwan, mae just cyn y Nadolig di rwan i ni, ond dwi'n mynd i boeni, mae peth yn iawn, pob peth mi dda o Nadolig, mi eith Nadolig, pob peth yn iawn. You heard it here first. Dy arwr neu arwres? Waw. Arloesi. Arwres arloesi. Arwr neu arwres gwyddonol ydy Jocelyn Bell Burnell. Ti'n gwybod pwy ydy Jocelyn Bell Burnell? Ddaru ddarganfod quasars yn de. Dwi'n dweud quasars ta pulsars. Dwi'n meddwl wedi ddweud ar ôl pulsars. Sorry. Anyway. Ond oedd hi yn student yn doedd ac yn sbio ar y data. Ac oedd dwi'n faint o ryw... Fel oedd o'n ystalwm pan oedd chdi'n hel data, just oedd y print-out anfad, a wedi gorau mynd trwyddyn i gyd, a wedi ffeindio y seren mae'n gwneud oedd ddim yn gwybod na dyna oedd y signal. Ac am o hi wedi gweithio mor galad, wedi sbio trwy'r pethau yma gyd, a hi ddarwydd ar ganfod y damn things, a dwi'n cofio, sori, ysna pulsars ta quasars, so mae'n ddrwg i ni. Ond mae'n ei ofn, na'i supervisor i gath y Nobel Prize am wneud y peth. A chath hi ddim, cos dim ond student oedd hi, so nad neb sôn amdani hi. Ond erbyn rwan, mae hi wedi ennill, dwi'n ni'n faint o anrhegion, a mae yna breis yn maes gwyddoniaeth. Mae hi wedi, gath hi dipyn o bres gyda sefydliad ffiseg. A mi roedd hi, dwi'n meddwl ti'n cael miliwn o bunna fel breis ni, a roedd hi mewn i sefydliad ffisigs fel bod yn breis i bobl eraill i ddar i hôl i lle. So mae'r ddynas yn arwres i mi, achos nid yn unig bod ti'n glyfar ac yn weithgar, ond mae hi just yn meddwl am y bobl arall, bobl ifanc sydd yn dechrau yn ei gyrfa, trio helpu'n hwt, mae'n wedig merchaid chwarae teg. So dwi'n meddwl bod hi'n ffantastig. A dwi wedi cyfarfod ti hefyd, a mae hi just yn ddynas lovely. Faint yn ôl o hyn ta? Dwi'n meddwl yn y 70au oedd hi'n sticio, dwi'n meddwl eich cyn hynny, rhaid ni, eich dyn ni sbio hynny. Nath hi darganfod Radio Pulsars yn 1967. 1967, no, just ddoe. Dwi'n cofio, iawn. Na, chwarae teg, 1967, diolch. Ond mae hi dal yn gweithio rwan, mae'n ddynas, mae'n lyflu o ddynas yn da. Oedd hi'n siarad y Wrexham yn... Maen nhw'n gwneud peth gwyddoniaeth yn Wrexham bob blwyddyn. Oedd hi'n siarad na rhai blynyddoedd yn ôl a geisir anrhydedd i'ch chyfarfod ti. Dyna's ffantastig, gwir ar rhan. A beth yn dda chdi pwy di dy arwres di? Mae yna gymaint i ddewis o. Mae rhaid i fynd am rhywun o'r byd economaidd, bancio cyllid, felly dwi am mynd am Gymro. Morgan o Sir Benfro, mi nath o sydd wedi sefydlu JP Morgan, felly banc Cymraeg. Beth ni ma hynny? Banc mwyaf yn y byd i wreiddio fo yn Gymru. Dwi'n mynd am y teulu cyfan oherwydd maen nhw wedi gallu dechrau Sir Benfro, mi eithon nhw i Bristol, Llundain ac wedyn i Efrog Newydd, a wedyn di tyfu fel y banc da ni'n nabod heddiw fel JP Morgan Chase. Stori anhygoel, am nhw ar hyd yr amser wedi bod yn arloesi ac os da ni'n meddwl dan gwahanol syniadau newydd maen nhw wedi bod yn ariannu, mi oedden nhw'n gallu gweld i'r dyfodol
pan oedd yn ariannu prosiectau trydanol, oedd yn gweld y potensial yna. Ac felly mi, ond mae'n da gallu dewis rhywun o Gymru hefyd, o'r teulu yna i gyd bron Morgans. Mae hynna'n at ffantastig, a dwi'n yn gwybod, saffisio wedi meddwl wrth gwrs Morgan, wrth gwrs bod yn Gymraeg. Mae hynna'n ateb da. Ond yn meddwl am rhywun yn Cymraeg hefyd, oedden ni'n meddwl am Dan Osborne Jones, o ddari gychwyn, ti'n gwybod ddari gychwyn Euro DPC, ie? Euro DPC, a cein hynny DPC, ynddo. A oedd y mrawd yn gweithio efo estalwm, a dim just dyna pa mae'n arwr i mi. Ond mae o erioed i bod yn arwr i mi, achos o'n i'n gweithio i'r WDA estalwm, a pwrpas yr holl sefydliad oedd trio hybu sy'n gwybod diwydiant yng Nghymru, felly. Ac oedden ni'n gwneud dioni mawr, oedd Osborne yn gwneud, just un boi ar ben ei hun yn cychwyn cwmni arall, a wedyn, fysa Siemens ddim yn Gogledd Cymru heb lawn dan y fo, oedd nath o gwmni Americanaidd do brynu'r cwmni, a nath o wneud siŵr bod nhw yn sefydlu Llaberis, a just denu pobl dda, a cadw pobl dda. Pobl fel as isio, swn i'n deud. Mae o'n beth da bod y llywodraeth a bod sefydliadau eraill, fatha M-SParc, yn helpu y cwmnïa a pobl leol. Ond weithiau, mae un person yn gallu gwneud lot fawr wahaniaeth, jyst i hunan. Mae rhywun efo calon yn lle iawn, a'i pen yn lle iawn. Na, fydden nhw'n stopio nhw. So, o hynny hefyd, swn i'n deud. So, mae'n licio clod hynny, swn i'n meddwl, cos mae'n ddyn eitha, ti'n mynd licio ffys, ond mae o'n braidd yn arwr i mi, dweud gwir. Da iawn. O ie, gwrdd darllen beth allan. Pwy sydd wedi sgwennu hyn? Dwi'n ddoctor, da chi wedi cael ei sgwennu hyn? Dwi'n gallu darllen hwn. Unai mae'n eisiau gwybod amdan dy wylan perffaith di, neu dy wyliau perffaith di? Gwyliau perffaith. Waw. I fod yn honest, dwi ddim yn cofio trwytha i mi cymeryd gwyliau. Dwi yn un drwg am cymryd amser i ffwrdd oddi wrth gwaith, ond mi na i wella. Fy gwyliau perffaith yw unrhyw gwyliau lle dwi'n gallu switcho i ffwrdd o gwaith a'n cofio'n llwyr dwi'n watch lle dwi'n mynd, mond i fi cael distarwydd oddi wrth pawb. Be o'ch chi? Gwyliau perffaith? Wel, dwi wedi sôn dan yr interrail yma, blaen dod. So, dwi'n licio dysgu ieithoedd sydd, wrth modd dysgu ieithoedd, reit. A dwi'n siarad Almaeneg, neitha da, Iseldireg, Ffrangeg, so mae interrailio yn gret, achos ti'n mynd trwy'r gwledydd, dyna ddaru ni trwy Ewrop, a trio siarad efo pobl, a trio cael ymlaen. Dim just kind of mynd i ryw hotel mawr, a aros yn yr hotel, a trio mynd allan, lle mae pobl ista, a siarad efo pobl, a dwi'n abo pobl felly. A gathon ni wneud hynny, mynd trwy Ewrop, a gath o'n braf. Nes i fwynhau hynny'n ofnadwy, dweud y gwir. A swn i'n licio gwneud hynny eto, mi na hynny eto, mae'n siŵr, gallwn ni. Sori eith ti'n siarad te? Mae'n anodd deud yn dyni, achos ti'n meddwl bod pobl yn meddwl, ti'n siarad iaith. Diolch yn binary, ti'n gallu siarad rhywfaint o'r iaith, neu lot o'r iaith, neu yr iaith yn berffaith. Wel, swn i'n mynd yn Gymraeg i berffaith, a mae hwnnw yn iaith gyntaf fi. So, just da saith, mae'n siŵr bod saith yn rhyw approximation eitha da, lle. Pan o'ch ti'n teithio ta, o hynna'n caniatau chdi mynd i siarad efo pobl ar y stryd? Ia, ti'n bod be, dwi'n meddwl na beth sy'n caniatau i siarad efo pobl ar y stryd, i ffaith bod fi ddim no shame whatsoever, na siarad o unrhyw hyn yn unrhyw le. Ond na, hefyd mae siarad ieithoedd yn hawdd, wrth gwrs. Ond mae hynny, dwi'n meddwl bod y ffaith, os ti'n cael ddwy'n i fyny ddwy ieithog, dwi'n meddwl bod hynny'n help iawn mawr i ddysgu ieithoedd eraill, achos ti'n gwybod na ddim just un ffordd sy'n na ddeud rhywbeth, ti'n gwybod na lot o wahanol ffyrdd o ddeud rhywbeth. A wedyn nhw'n mwyaf ieithoedd ti'n dysgu, maen nhw'n gyd fatha strwythyr a ti'n gallu adeiladu, mae iaith newydd, mae'n ffitio rwla ar y strwythyr, ti'n fel, mae hynny'n rhywbeth fatha, o'n i'n trio dysgu Basgeg, rhaid, gen i ffrindiau ngwlad y Basg, a tydw i ddim wedi dysgu Basgeg. Ond allai gael gwneud am rhyw bethau Basgeg, a fedrai godi gwen ar wyneb rhywun Basgeg am ddeud rhywbeth. A ti'n gwybod fel mae'n Nghymru, os di rhywun yn dŵad i Gymru ac yn deud rhywbeth yn Gymraeg, da ni mor hapus. Os dwi'n deud bore da yn rhywbeth, da ni, diolch. Ac, so dwi'n ffeindio bod siaradaethoedd, ti'n mynd gorfod gallu siarad yr iaith yn berffaith a cael, ti'n modd, digon da a gradd yn yr iaith. Mae hynna jyst siarad rhywfaint yn help. Mae o'n agor rhyw ddrws bach, os ddim yn agor o'r arall. A dyn, os ti'n siarad mwy ti'n siarad, mwy o,
dim jyst gwybodaeth, ond dealltwriaeth sy'n gallu pasio rhyngthach chi. Ti'n dweud? Ie, a mae'n danos i'r person arall, mae rhywun yn bodlon yn rhaid ymdrech, hyd oes mae jyst sgirio bart ydy. Yndi, a mae'n gwneud gwahaniaeth ar gynhadledd i Budapest yng Ngwlad Hungary, reit? Ac oedden ni wedi trio dysgu Hungarian, wel, na chdi iaith ar y naw. Ti'n meddwl bod treiglo yn anodd, iesgob anodd, dwi'n gwybod sut mae'r Hungarian yn gwneud, ond o'n i trio, ni'n gwybod sut i ddeud, helo, Nia Roberts dwi, am hotel hyfryd, dwi eisiau checio mewn, sgwelwch yn dda, Syredneg Belen Cesni, dwi eisiau checio mewn, sgwelwch yn dda. A dyma fi'n mynd at y bwrdd a deud, dwi'n gwybod blad, a rhywbeth, ma'ch Hungarian chi dda, nac, fi'n dweud, di dysgu sut i ddeud hynny hefyd, na, dwi ddim yn siarad Hungarian. Dach chi. A dyma'n rhaid, dyma'n gofyn i rywun ddwad i'n ôl y magia fi, a dyma'n dwad ac yn mynd â fi fyny. A dyma'n i fyny. A agor y drws yn dweud, dyma'ch ystafell fyw chi, a dyma'ch balcony cyntaf chi, a dyma'ch bathroom cyntaf chi, a dyma'ch ystafell fyw arall chi, a dyma'ch balcony arall. Ac ni'n naci, just stafell bach dwi wedi fwcio. Ac oedden ni wedi cael yn upgradio i ryw suite mwy amnodwy, just am wedi dysgu sut i ddeud, dyna chi hotel neis, swn i'n licio checio mewn. Ac oedd y mosi yn yr un hotel, ac oedden ni'n cael cinio gyda nos, ac oedden ni'n dweud, dydy'r ystafell, mae'n ffantastig. A dyma'n dweud, maen nhw'n iawn, mae gen i wardrob, mae gen i wely. A ni'n dweud, ti di weld yn ni, dwch. Ac oedden ni parti yn y Swiss, gyda'n tia 6 o'n ni'n cael parti. Oedd yn ffantastig. So, dyna di'r unig reswm i ddysgu ieithol. Ond mae'n reswm da. Ond mae'n dangos bod mae'n gweithio, mae pobl yn hapus. So allan y dyna fysa ngwylio, dyna oedd y cwestiwn yna. Gwyliau perffaith fi, fysa gwylio, lle swn i'n gallu siarad lot. Môn, mam, arloesi. Môn, mam, arloesi. Ti'n meddwl, dyna wylen ni ar y bont, yn lle môn, mam, Cymru, môn, mam, arloesi. Dyna mae'n syniad drwg, sdi? Môn, mam, arloesi. Ond, swn i'n dweud, wel, maen nhw'n deud yn dydyn, na necessity is the mother of invention, maen nhw'n deud. So, angen mewn ffordd ydy mam, arloesi. Wel, mae gran i ddigon o angen yn fyma, yn does, yn Sir Fôn. So, ddylian i fod yn fam, arloesi. Gobeithio bod M-SParc yn gallu bod yn o leia, ti'n bo, o leia mae'n gallu helpu arloesi. Lla ddim ni fydd mam arloesi, yn lle fydda ni fod yn rhyw fath o ryw foster cer yn lle arloesi. Dwi'n meddwl bod arloesi yn rhywbeth naturiol i bobl. A dwi ddim yn credu bod na bobl yn un ma'n nhw'n well na gilydd am arloesi. Dwi'n meddwl na beth sy'n digwydd yn cwmpas nhw sydd yn ei hybu neu yn stopio arloesi hwnnw. Dyna dwi'n credu. A dwi'n gobeithio fydda ni yn mod, fydda ni fod yn rhywle sydd yn helpu arloesi. Mae'r syniadau yn dŵad. Da ni wedi cael y sgwrs ma'r blaen, dwi'n cofio siarad ac yn deud bod o fel y fire triangle. Hyn dwi'n credu, reit. So ti angen sparc, M-SParc, ti angen sparc, ond ti angen oxygen a fuel hefyd yn dweud mwyn gwneud tân. A dwi'n meddwl bod y sparcia'n dŵad, mae'n jyst yn dŵad, ond yr oxygen a'r fuel sydd ddim yn bodoli. A so, yr unig ffordd fedrith môn yn fam arloesi, dwi'n meddwl, di trio rhaid ar fuel a'r oxygen, so ti'n helpu pobl wneud bod am ei busnes nhw, a ti'n siŵr bod yna arian i gynnal y busnes hefyd, busnes neu beth bynnag ydi o lle. So dwi'n meddwl dyna, tos am pwynt cael just lot o sparks, a hynny'n dŵad ac yn mynd, megis seren wyb. Ond dydy hynny gwneud, dim dioni neb hynny. So, illa, dim dyna dwi eisiau weld. Dwi eisiau gweld y sparks ma'n dŵad ac yn dechrau yn dan, ac yn dechrau yn ffwrnes, dyna dwi eisiau weld. So, dyna chdi. Môn, mam, arloesi, dwi'n llwyr credu bod Sir Fôn a gweddill Cymru da ni'n bobl sy'n arloesi'n naturiol. Oherwydd, os da ni'n meddwl amdan, ti'n bod y syniad o arloesi ydy gallu dychmygu rhywbeth newydd, edrych ar y byd, meddwl, na, dwi eisiau gwneud rhywbeth wahanol yma, a dychmygu am rhywbeth newydd, a cael o allan yna. Edrych ar y Steddfod. Iawn, gynnon ni'r Steddfod Genedlaethol, Steddfod yr Urs, Llangollen, Steddfod ar draws y Sir, ar draws Cymru. Be mae pobl yn gwneud fanna ydy arloesi. Maen nhw'n canu cynnion newydd, maen nhw'n adrodd, maen nhw'n creu storïau newydd. Da ni'n wlad sy'n arloesi naturiol iawn. A os ti'n meddwl amdan entrepreneur, mae hynna sy'n cysadlu yn y Steddfod yn gwneud union un peth. Maen nhw'n canu mewn Steddfod lleol. Maen nhw'n cael beirniad, rhoi datborth iddyn nhw,
maen nhw'n tweakio chydig bach a be nhw'n gwneud, maen nhw'n trio mewn steddod arall, a falle, maen nhw'n ymlaen. Entrepreneur, wneud union yn peth, mae'n creu i'w gynnyrch, mae'n edrych ar y byd mewn, a dwi'n gwneud rhywbeth wahanol, mae'n cael y syniad na allan o'i ben, mae'n mynd ar cynnyrch allan, mae'n cael adborth, mae'n tweakio fo, mynd o fo i rhywle arall, Felly i mi, da ni yn Sir Fôn, yn gweddill Cymru, da ni'n genedl sy'n arloesi. Ar hyn o bryd, da ni'n arloesi mewn cerddoriaeth, celf, dramau, a falle. Unig beth da ni eisiau gwneud ydy gallu symud hwnna chydig bach i arloesi mewn byd busnes, a dwi'n meddwl bydd economi Cymru yn un o'r rhai gorau na byd. O'n ateb, ofnadwy o dda. A dwi'n meddwl bod hyn yn beth bwysig gofio hefyd, na ddim just y maes technoleg, mae arloesi'n bodoli. Dwi'n meddwl bod pwynt cryf yna. A bod fi, dwi'n sôn gwyddoniaeth oedd ymhethau fi, patent attorney, ond y mwyaf dwi'n sbio ar fusnesau, y mwyaf dwi'n weld na, mae yna fwy o, fel ti'n deud, arloesedd neu syniadau da, sydd dim just y maes technoleg, ond y maes fel gwybodaeth, neu just dylunio, neu sgwennu, beth bynnag. Mae maes creadigol, anyway. A mae yna lot o werth, yn fyna mae'r gwerth, a dyna ti'n gallu werthu dros y byd i gyd, cos mae gwaith creadigol yn gallu symud yn haws, na gorau cario boxes rhywbeth atrymio nid y byd. So dwi'n meddwl bod chdi'n iawn, dwi'n meddwl bod ni'n dueddol o sort o undervalued. Da ni ddim yn meddwl digon o'r maes creadigol. A dwi'n rhywun, dwi ddim yn creadigol o gwbl, dwi'n just science, dim eitha fi, na'r cwbl nes i wneud. Ond coedio o deulu o gantorion, so mae pethau eisteddfodol, a ti'n iawn wrth gwrs, mae eisteddfodau, mae ti'n iawn. Mae'n gwneud chdi, mae'n fatha Dragon's Den bob dydd, yn rhaid eisteddfod, yn dweud. Ddorol, os ti'n eisiau ar ffordd mae gwledydd tyfu, os ti'n mynd yn ôl 100-200 mlynyddoedd yn ôl, hynod hefo'r poblogaeth fwyaf, nhw yn tyfu fwyaf, gen nhw'n llafur neu bethau. A wedyn eithos di gyfnod, wel, hynod hefo'r adnoddau glo, oedd angen i dyfu economi, nhw yn tyfu gorau. A wedyn, o'ch dim wedi gyfnod o, wel, pwy sydd fod mwyaf ffactrioedd a falle. A da ni wedi cael y pwynt rwan, y gwledydd sy'n tyfu ora ydy'r gwledydd sy'n gallu meddwl am syniadau newydd. A hwnna ydy'r injan sy'n tyfu economies, gallu meddwl am bethau newydd. Ti'n meddwl bod ni'n dysgu plant, ti'n meddwl bod hi'n bosib dysgu plant i wneud, i ddechrau, a ti'n meddwl os ydy'n bosib, da ni'n wneud o'n iawn, ti'n meddwl bod yna fath gwahanol ddyn ni'n wneud? Dwi'n meddwl siŵr, dwi'n credu bod gynnon ni blant yn o wlad, oherwydd be dwi'n gweld yn yr Eisteddfodau, maen nhw yn gallu meddwl am bethau newydd. Yr her sy'n ei ni ydy sut da ni'n cael nhw rwan i meddwl am bethau newydd mewn byd busnes. Yn amlwg, maen nhw'n gallu bod yn greadigol, maen nhw wedi profi hynna llawer gwaith. Sawl gwaith, ti'n efo plant sydd bod ar llwyfan, sawl gwaith maen nhw'n steddod, maen nhw'n gallu bod yn greadigol. Mae'r gallu yna gannu nhw. Sut da ni rwan yn cael nhw i feddwl amdan pethau syniadau newydd yn y byd busnes a bod yn greadigol yn y byd busnes. Ie, ti'n iawn hefyd, a mae'n mynd yn ôl i'r pethau yma, syniadau fel sparcia lle. Dwi'n meddwl bod sparcia'n bethau preins, dwi'n meddwl bod syniadau da, dwi'n meddwl bod brein, ond y gallu i fynd â syniadau da ymlaen i fel ti'n deud i faes busnes, neu i faes ddim mynd i wneud gwahaniaeth lle, economaidd i rywun neu yn mynd i gynnal i bywyd ar y syniad. Mae hynna yn anodd, mae hynna lot mwy anodd na jyst cael syniad da. A mae'r syniad, cos oeddwn ni'n arfer gwneud lot efo cystadlaethau i bobl ifanc efo dylunio, technoleg a falle. A ni'n syni ar y syniadau o bobl ifanc wedi cael. Dim pobl ifanc, plant go iawn, ond plant ifanc sydd wel syniadau da, a di gwneud pethau. A ti'n poeni wedyn, beth ddigwyddodd i hynna? Athyn nhw ymlaen i wneud o mewn busnes, a gobeithio bod nhw wedi, achos ac oedden nhw'n glyfar de. Ac oedden rhyfedd iawn weithiau, y plant fenga, efo'r syniadau, cos dyna neb dydd nhw bod nhw'n gallu wneud o, ac oedden nhw'n gwneud pethau wirioneddol newydd. A dwi'n meddwl weithiau bod ni'n ista ar hynny chydig bach, da ni'n eisiau stopio hynny. Da ni eisiau pobl wneud y pethau mewn boxes braidd, a da ni'n gadael nhw just, beth sy'n dod i mewn i penna nhw lle. Gwych. Dwi'n meddwl bod ni wedi gwneud y cwestiynau gyd rwan, di bod yn dda hwnna, di bod yn trwy dipyn. Do. Gwych. Ie, dwi'n mwynhau. Do. Diolch yn iawn. Diolch i chdi.